Qué bonito está este bosque, ¿verdad? Los pinos. Mira, por aquí bajan las personas, mira, por ahí para abajo, mira. Y van a tener esa quebrada o río, lago, no sé, a pescar. Pero está bonito el bosque. Vamos por aquí, vente. Estamos explorando hoy, sábado de agosto. Agosto estamos hoy, ¿verdad? Todavía agosto. El agua está cerrado con seguro, allí no va a pasar nada. Hay otro carro allí porque son personas que se ponen a pescar, Jacqueline. En esta área corre mucho Fortran, Caan. Eche por ahí. Mira para allá. La altura. Paraíso es algo bien bonito, ¿sabes? Vente por aquí. Vente, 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 con calma. Vamos, Jacqueline, bajar. Yo, ella y yo allá abajo. ¿Verdad, Jacqueline? Vamos a cortar el video. Ahorita los vemos en el dron. Voy a volver en esa área. Adiós.